Chronicles pahnih na bung som le paruk na Israel mi tenena inti buai asa chu kum som thum le kumruk alal kumin Israel lal ba sa chuan juda te a han beya judalal asa hne lut tur le chuak tur dannan rama khua siama chuti chuan asan lalpa in le lal ina ro tangkarwa le rangka chakte chola chuaka Damaska Asuria lal ben hadata hnena kapa leipa kara thuthlung oma ngai te tangkarwa le rangka chakte ka thona che tite Israel lal basa hian mitrin san turin a hnenai thuthlun kha thiat le te mai ti ina thona tin ben hadata chuan lal asa thu chu alo poma ti chuan Israel khuwa te chu beiturin sipai ho tu te tira ijon khuwa te dan khuwa te abel mayim khuwa te naptali rama bungroda na khuwa zong te anbeya tin heti hinia basan chumi thu chu lo hriat vele rama khuwa asiam lai chu chol sana athil ti tum chu athu ta a ti chuan lal asa chuan judami zong chu hruaya basan rama khosiam nana lungle thinga man te chuan laveka chu chuan geba le mispa khuwa asiama zol nei hanania tin chumi lai chuan zol nei hanania chu judalal asa hnena alo kala a hnena lalpai pathian ring lovin surya laliringa chuwangin surya lal sipai rual te chu I chhuah ta ni Ethiopia ho le lup ho te chu sipai rual lian tak tolai lir le sakor chungchuang mi te tam tak anilom ni kha nima sela lalpai rina wangkha ni kuta apeni kha alamaril rudik tak putu te chunga achak zia tilang turin khovel zonga lalpa mi choleng ruai thinani athak takin thili ti ni hi tuna china chuan do I nei reng to angatia chuti chuan asa chu zon le chunga chuan a thinrima tanina akhung ta a athu soya wangin a thinrim ta hle mai ani tin asa chuan mi then khat po ti du da le ta ngal zela lal asa lal atop tin ngai te u asa chanchin chu abula tanga top thlengin juda le Israel lal te chanchin ziak na bua achuang ani tin kum somthum le kum kwa alal kumin asa chu ke lo na ta a ana chuna satakani nima sila anatna chuan lalpa ron lovin damdoi thiam te aron zoka tin asa chu apile pu te hnena amu hila kum somli le kum khat alal kumina thia tin davida khopuya ama puala ker ama thlana an phuma rimtui tak rimtui siam tu ten rimtui chi sang an siama khat khuma an zala apuala mei puina satak an chepa bung somle pasari na Jehoshaphat lalani tina fapa Jehoshaphat aya alala Israel mi te do turina indin heta tin judai ramakul nei khwa zonga sipai te da a judai ramle apa asan lolak Ephraim rama khuwa te chuan ralveng tu te da a tin Jehoshaphat hnena chuan lalpa oma baala te zong lovina pu David na zon masak to kong chu zo a nan pile pu te pathian chu zonga Israel mi te tiang tilova athupek te azom zo ko wangin chu wangin lalpa naram chu kuta tingheta ti chuan judai ramami zong in Jehoshaphat chu loman ten ron pe a ngalo hausa in alo ro pui ta hle maya tinaril ru chulal pa lama the a tin judai ramata mun sang tele aseri te the thang bo vek boka tin kum thumalal kumin na million ben hailate Obadiah te Zechariah te Nathanael te Micaiah te chu judai ram khuwa te ami te zirtir turin atir chuak boka tin Levi mi Semaiah te Nethaniah te Zebadiah te Asahel te Semiramot te Jehonathan te Adonijah te Tobijah te Top Adonijah te antelvea tin puithiam Elisamale Jehoram antel boka tin lalpa dan buan kenga judai rama chuan an zirtira judai ram khuwa zong an fanga mi te an zirtira Jehoshaphat ro puizia tin judai ram vel zong mi te chuan lalpa chuan hlawa tuman Jehoshaphat chuan dongam lova tin Philistia mi then katin Jehoshaphat chu loman an ron pe a chia atan tangkarua ten pe boka
tin Arabia mi te poin ran rual beram pa sang sarile zasarile kel pa sang sarile zasari anron pe boka ke chuan Jehoshaphat chu lo ro pui ta hle maya Judairama kul tele thil da khom na khuwa te siama Judairam khuwa te chuan na tam takaneya tin Jerusalema sipai mi chakhuai sen te nga boka tin an chung kwa zela anom dan chu hetiang hiani Juda chung kwa sang ho tu te chu ho tu at na chuan mi chakhuai sen nuai thu ma hova adot tu Jehona nana nuai ni le singriat a hova tina dot le tu zikria fapa amasia chu in phal takalal pa ta na in pe in mi chakhuai sen nuai ni a hova tin Benjamin chung kwa te mi chakhuai sen Eliadan thalle phomang mi nuai ni a hova adot tu Jehozabada chuan ral kap turain pe diam nuai khatle singriat a hova heng zong hi Judairama kul nei khuwa a lalina da te tiam lova lal hne na om reng te anni bung som le pariat na zol nei mikayan ahaba fim khur turina shil ti chuan Jehoshaphat chu alo hausain alo ro pui ta hle maya tin ahaba ne na in kung kaina asiama tin kum engemozat nu chuan Samaria ahaba hne na zukkala tin ahaba chuan ama le ho te chu beram le bong pa tam takalo tala Ramot Gilead khuwa han chho puya asoma tin Israelal ahaba chuan Judalal Jehoshaphat hne na chuan Ramot Gilead khuwa kanan chho dun don lom ni atia tinani chuan a changa keile nang kami te le mi te chu pum khat kan ni lom ral chu kan beiza ang chu atia tin Jehoshaphat chuan Israelal hne na chuan lalpa thu nga changri phutla mole hatia chuti chuan Israelal chuan zol nei ho mi zalia ko khoma an hne na Ramot Gilead khuwa beiturin kan han thokang nge thok lowang atia tinani chuan han thok ro khai pathian in lal kuta pedona ni antia ima sela Jehoshaphat chuan lalpa zol nei tuemo kan han ron turanom lom ni o atia tin Israelal chuan Jehoshaphat hne na lalpa min ron saktur mi pakhat chu lom khamo nima selani zong ka huat zong takani ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu thalam reng reng a soi ngai si lova chumi chu imla fapa mi ka ya ni atia tin Jehoshaphat chuan lal chuan chu tiang chuan ti te su se a atia ti chuan Israelal chuan ho tu pakhata han kova imla fapa mi ka ya han hruai thuai te atia tin Israelal le Judalal Jehoshaphat chu Samari kul kongkalu na bul mun tholaya anlal puana in thuamin an thu thleng ve ve an thuwa tin zon le zong chuan an ma thu an soya tin Kenana fapa Zedekian thir ki te siama lalpan heti hianati hengte hian surya hote chu boral der kopini siang ti in ati a in chu tiang bokin zon le dang te po chuan Ramot Gilead ta chuan han chola han huingi ro khai lalpan lalkuta hiana pedona ni tin an soya tin milkaya ko turan tir te chuan ngai te khai zon le te chuan thukhat voina thalamin lal hena thuan soi thewa chuwangin nangpoin an soi tak angina thalamin han soi ve te khai tin a soya tin milkai chuan lalpa nun na chalin ka soye ka pathian in a soi ang chen ani ka soi don ni alo ti a tin lal hne na han thlen chuan lalina hne na mikai Ramot Gilead khuwa beiturin kan han thok ange thok lowang ati a tinani chuan han thok ula han huingil ro u ikota pe kani donani atia tin lal chuan a hne na thu tak ngot lo chu ka hne na lalpa minga soilo turin voyang za nge mo chia ka cham tir don chele atia tinani chuan beram veng tu nei lo angin Israel ho zong chutlanga te dar vekin ka hmuwa tin lalpan heng ho hian ho tuan nei talova manin lama thlamuang takin hodial mai ro se tiani atia kin Israel la chuan Jehoshaphat hne na ka chungchang thu hi chelam ngut lo chu thalam reng zong soi hlei lo wange ti ka hril cheni lom ni kha atia tin mikaya chuan khaile lalpa thu ngai thlate u lalpa chu lal thu thlenga thuwa van mi pui ho zong a dinglam le aveilam a dingin ka hmu a tin lalpa chuan Israelal ahaba hi Ramot Gilead ta han chowa han thi turin tuin nge thlem don ati hun chuan pakhatin chutin khatin atia midangin chutiang khatiang chuan atia tin tharau pakhatalo chuaka lalpa ma adinga keman ka thlemange atia
tin lalpan hne na eng tin mo hatia tin ani chuan kavakalanga azol nei te zong zong ka chuan tharau do theya kavachangang hatia tin ani chuan iwa thlem nge yanga lo poi hlo tling bokang vakal tala chutiang chuan watiro le hatia chuti chuan ngai te lalpa chuan hengi zol nei te ka hian tharau do thei ada a ichungchang thu lalpan a thalo lamin a soitani atia chu vele kenana fapa zedekia chuan awanaya mikaya chu abianga wabenga ihne na thu soiturin lalpa tharau chuan khoi lama nge mi chua san atia tin mikaya chuan ngai te pindan churi la biruturai lu nia ila hria angatia chuti chuan Israel chuan mikaya hi hruai ula kho optu amona le lalfapa zo san hena kalpui le ro tin lalin heti hianati hemi hi lungina khung ula thlamuang taka kalo hole ma lo chuan sheom chole sheom tui lo peru ati tiang chewati a tin mikaya chuan thlamuang takai lo hole chuan keimi mangin lalpan thuwa soilawani angle ati a tinama vekin nangni mi puizong zong point lo shero ati a ahaba athi tin Israel le Judalal Jehoshaphat chu Ramot Gilead khuwa chuan han chowa tin Israel lal chuan Jehoshaphat hena chuan kain bol dang lamanga inbeina chuan kakal venga nangero chu ilal puan in belro atia chuti chuan Israel lal chuan bol dang lama inbeina chuan han kala tin Surya lal chuan atolai lir te chunga hotu ten hena chuan Israel lal ngot lo chu mite po million po beisuang cheu tin thuwa pe a tin heti hinia tolai lir chunga hotu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan Israel lani somo antia ke chuan be tuminan hualta a nima sela Jehoshaphat chu awa lalpana puita a ti chuan pathiani na ti kir sakta a tin heti hinia tolai lir chunga hotu ten Israel lani lo tian hria chuan lovinan kir san leta a tin mi pakhathian tumbik nei lem lovina thalngula han kuaya Israel lal cho om point kara kapa ti chuan a tolai lir khaltun hena chuan khallet la mi puizinga ta hi mi chua puiro khai liam na takkatuarani ati a tin chumini chuan in beina chuan na sahle maya tin Israel lal chu Surya hote lam hoina tolai lira tlai lam thlengina dinga tin itlak don vela athita a bung somle pakuana zol nein Jehoshaphat azil tin Judalal Jehoshaphat chu thlamuang takin Jerusalem a ina a hole ta a tin zol nei Hanania fapa Jehu chuan lo muaka lal Jehoshaphat hena misuak sual chui tanpuin lalpa hotu te chui mangai don ani mo hemia wang hian lalpa thin urnai chunga lowom tani airo chu heramata aseri I the thang bowa lalpai zona wang hian thana kong engemo zong ila nei chewani ati a Jehoshaphat siam thatna tin Jehoshaphat chu Jerusalema oma tin ber saba tanga Ephraim tlangram thlengin ami te zinga akal le a lalpa an pi le pu te pathian lama a hruai kir le hloma tin khotina Judairam kul nei khuwa zong zonga te chuan rorel tu ada a rorel tu te hena chuan in thil ti chungun taka ngai tu in tiro u mishing tana rorel in nilawa lalpa tana ni zok si a rorel la chuan in hena atel zelani chuwangin lalpa hla ula fim khur takin tiro u lalpa kan pathiana chuan kholo na le thleibik nei na le tham eina te aom lawani ati a tin Jehoshaphat chuan Jerusalema lalpa rorel turle thu boi terem tu atan Levi hote puithiam te Israel chung ko puipa te da boka tin lalpa ti chungin rinom takin ril rudik tak puin in titurani khoi khuami point thu buaya non soya tual tha te dan le thu pek thu ate thuruat le rorel thu ate anron in khin chuan lalpa chunga thil anti sual lo nan fim khur turin thrilang cheu nangmani lein u naw te chunga thinurna lo thleng da rualange chutiang chuan tiula thiam lo in changdon lo nia tin ngai te u lalpa lam thu zong zonga chuan puithiam lalber amaria chu in ho tu ania tin lal lam thu zong zonga chuan juda te chung ko chunga rorel tu te chu Ismaela fapa Zebadia ani Levi ho te po in ho tu ten ni veang huai takin tiula mi tha te hena chuan lalpa chu amro se ati a bung som ni na edom ne na indo
tin chu mi nuwa chuan heti hi ni ya moa pathla tele amona thla te chu meun ho then khat tenen Jehoshaphat a bei turin nan lo thoka chuti chuan tu tene mo Jehoshaphat ne na nangma bei turin mi puitam tak mai tuifin ria ral surya tangin an lo thok chuak chia mai ngai te hazazon tamara anom to ti in an rila chu engedi an ti bok thin tin Jehoshaphat chuan a hlawa lalpa zong turina in pe a Judai ram zong zonga chonghei tur thuwa than vela ti chuan Juda te chu lalpa tan puina zongin an pung khoma Juda khotina tangin lalpa zong turin an lo chuaka in Jehoshaphat chu lalpa ina kothum chung tharbula Juda hole Jerusalem ho pung khom zinga chuan adinga o lalpa kan pi le pute pathian wa na pathian ni lom ni nam tin chunga ro rel tu ni lom ni ikuta chuan thil ti theina le chakna oma tu ma chel ruali ni lova o kan pathian herama cheng te hi imi Israel te no chua saka ithian Abraham thla te chatuana ta ni pe ni lom ni tin herama hian an lo omta a kan chunga thil thalo khandai ro rel na te emo hri te emo tram te emo lo thlen chuan hein bula le ima kan lo dinganga he ina hian ming a si a kan mang anna chuan kan awang chia nangin min ngai thlak sakin min chan lamang chu ti in iminga tan mun thiang hliman din sak chia ki chuan ngai te amuna thla te le Moab ho le Seir tlangami Israel ho a guptara mata an lo chuala ya be i phal lova an gir sanan ti boral tak lo ho ten kan lu ata ni rammin pe ka ta no chuamin on thung rulan tum dan hi lo hre te o kan pathian an chunga ro irel don lom ni mi chu zozai mi ron be tura lo thok te chu han be thezia zang kan ni silawa ati ngana reng kan hre bok hek lo ilam kan lo hoi mai zo kani atia tin Juda te zong chu an fanau te an nu pui tele an fa tenen lalpa ma andinga chuti chuan mi pui zinga Zahaziela chunga chuan lalpa tharau chu lo thlenga chumi chu Zekaria fapa ania chumi chu Benaya fapa ania chumi chu Jeiela fapa ania chumi chu Asaphat tha Leviami Matania fapa ania tinani chuan nangni Judai ramami zong le Jerusalem zong tele nang lal Jehoshaphat lo ngai tharo u lalpanin hena heti hiana ti lau su ula chung mi puitam takawang chuan jam hek su indona chu nangni indona ni lova pathian indona ni zoksi a naktu ka zuk beru ngai te u jis pan chona an lo chawa Zeruel thaler bul ruam top lama chuan in zu muanga he indona hi inbe angai lawang zar ula dingot mai ula in lama tang lalpa chandam na chu en reng mai ro u o Judami tele Jerusalem mi te u ti in lau su ula jam hek su naktu ka beiturin thokro u lalpa chuin lama tang si a ati a chuti chuan Jehoshaphat chu a hmaya le si na kuna tin Judami te zong le Jerusalem mi zong chu lalpa chi bai bukin lalpa ma an kuna tin ko hata thla tele kora thla Levi ho te churing takalalpa Israel te pathian fakturin an lo dinga tinatu ka chon jing takan thowa te ko athalera an luta tinan kalai chuan Jehoshaphat chu dinga o Judami tele Jerusalem mi te u ka thu hingai thlar u lalpain pathian churing ula nget takini nom don nia azol le te churing ula muingil takini nom don nia ati a tin mi puite fuizo chuan sipai te ma akal chunga lalpa choi moina le athiang hlim moi zia faktura hlasatu turte aruata lalpa hena lom thu soiro u angil le na chukum khuai na don si a tiro u hati a tin hlan saka anan fakvele chuan amona thla te moa pa thla te Seir tlang ami te Juda ho be tura lo thok te chang ru tu tur lalpana da a ki chuan an thlom ta a amona thla te le moa pa thla te chuan Seir tlang om te chu tha chimi vekle ti boral der tuminan be tamaya tin Seir tlang ami ten ti boral zo chuan an mani len mani chu in ti boral tuminan in be ta chiam maya tin Juda te chuan thaler thlina mun sang an thlen chuan mi puilam chu anan ena tin ngai te mithiruang chu le a chuan alum rum maya pakhate ma tlan suak anom lova
ti chuan Jehoshaphat le ho te chu ral lak sum la turin an vakala an zinga chuan sum le pai te silfen te lunglu ten va muta cheu maya an phur zo lo khopin an la a atam khopa ni thum zet ral lak sum chuan cheka tin anili ni chuan beraka ruama anin khoma chuta chuan lalpa chuan choi moya chumi awang chuan tun thleng hian chumi hun minga chuan beraka ruaman titani chuti chuan Judami le Jerusalem mi zong chuan hole ta a tin Jehoshaphat chuan Jerusalem hlim taka ho turin an ma ashruaya lalpan an mel ma te chung thuwa lim taka a tir ta ka wangin ti chuan per khuang te tring tang te to torot tenen Jerusalem lalpa in chu an han thleng ta a tin lalpan Israel te mel man abe tian an thria chuan ram tinami te chuan pathian chu an hlau ta a ti chuan Jehoshaphat ram chu ral muangin a om ta a apathianin an velami te laka ral muanna ape ka wangin Jehoshaphat la top chuti chuan Jehoshaphat chu Juda te chunga alal ta a kum som thum le kum ngami ani inalal tana tin Jerusalem a kum som ni le kum nga alala anu ming chu azubi silhiya fanwani lalpa mit muwa thil tha tin apa asa kong chu pensan hau lovina zo a amairo chu mun sang te chu the thang bawani lova mi puite poin an pi le pu te pathian chunga an thin lung an langhat bok heklo tin ngai te u Jehoshaphat thil ti zong chu abula tanga top thlengin Hanania fapa Jehua chanchin ziakna chuan a chuanga chu Israel laute chanchin buwa a chuangani chumi hnuwa chuan Judalal Jehoshaphat chuan Israel lal Ahazia athurol puya chumi chuan thalo takin thile ti thina tin Tarsis lamakal tur longan siam tlanga Ezion Gebera long te chuan siama chuti chuan Meresami Dodavahu wa fapa Eliezaran Jehoshaphat hena Ahazia ithurol puya wangin lalpan ni thilti tumhi ati kholo sakta cheni ati a ti chuan long te chu cheta veka Tarsisa chuan an kal thei talova lalpan kan zatan mal min som sakro se amen